Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob cov hmov thiab tshua. Hnub no kuv muaj lus zoo siab uas kuv muaj caij nyoog rov qab tau los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob thiab ib tsoom mloog sawv daws, mas kuv muaj lus zoo siab kawg kiag li. Lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no, kuv yuav los tham ib qho xwm txheej dab neeg uas txaus txaus ntshai kawg kiag li rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob tau mloog ua ke lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Xws li nyob rau zaj no muaj lub npe hais tias plaub kwv tij mus yos hav zoov es ntsib dab phim nyuj vais thiab hem lawv txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li no thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob thiab ib tsoom mloog sawv daws, nej muab lub sij hawm los koom kuv tham zaj xwm txheej dab neeg no thaum pib mus rau thaum xaus, seb ho txaus ntshai thiab xob ib ce mus zoo li cas. Nyob rau zaj xwm txheej dab neeg no tshwm sim nyob rau thaj tsam xyoo 1994 ntawd, uas yog qhov xwm txheej no tau tshwm sim nyob rau ntawm lub hau hav Naj Kees, nyob rau sab Noom Hej, teb chaws Los Tsuas. Nyob rau ntawm lub hav Naj Kees los rau lub hau hav Naj Kees no, nyob thaj tsam xyoo 1994 ntawd, tej niam txiv pej xeem uas nyob zej zog ib cheeb tsam nyob tsis deb tsis ze rau thaj tsam ntawd, lawv yeej tsis tau tuaj mus ua liaj ua teb nyob ze rau thaj tsam ntawd li. Nyob rau ntawm lub hav Naj Kees los rau lub hau hav ntawd, nws loj thiab dav heev. Nyob rau ntawm lub hav no tseem muaj tej xyoob tej ntoo loj heev, uas yog yeej tseem zoo kaw coj los ua tej vaj tej tsev los yeej tseem muaj ntau heev. Ua ntej thaum xyoo 1994 ntawd, raws li tham muaj ob kwv tij, nkawd tau tuaj mus kaw ntoo nyob ze rau thaj tsam ntawm lub hau hav Naj Kees no. Nyob rau thaum ntawd ob kwv tij no tau tuaj mus kaw ntoo nyob rau hauv lub hau hav Naj Kees no tau ob peb hnub. Ces nyob rau ib hnub ntawd, nkawd txhuv noj ho tag, ces tus tij laug tau kom tus kwv rov qab los nqa txhuv noj nyob rau pem zos. Lub zos uas ob kwv tij no nyob, nkawd nyob hauv lub zos Dej Poob Qhov. Lub zos no nws nyob nrug deb heev ntawm lub hav Naj Kees no. Ces thaum ntawd tus kwv rov qab los tsev los nqa txhuv pem zos, ces nws los txog ces twb tsaus ntuj lawm. Ces nyob rau hmo ntawd nws rov qab mus ua tus tij laug luag nyob rau nram lub hav Naj Kees no, nws mus tsis tau nyob rau hmo ntawd. Tus tij laug uas hmo ntawd tseem nyob rau nram hav ntoo, nws lub npe hu ua Ntxoov Lauj. Ces nyob rau hmo ntawd tus tij laug Ntxoov Lauj no, nws thiaj tau pw ib leeg nyob rau nram hav ntoo. Thaum tus tij laug Ntxoov Lauj no pw pw txog ib tag hmo, ua cas hnov cua tuaj vij voog, thiab hnov tej xyoob tej ntoo ntawd cuag li lov tag poob pig poog los rau ntawm nws, thiab hnov tej suab quaj txaus ntshai heev, tsuas hnov quaj ncig lees tus tij laug no xwb. Ces thaum ntawd tus tij laug Ntxoov no thiaj khaws nkaus nws lub teeb nyem coj los nyem saib ncig lees los tsis muaj dab tsi li. Tsuas hnov cuag li tej xyoob tej ntoo nyob rau ntawm lub hav Naj Kees ntawd lov tag thiab ntsoog tag li. Ces thaum ntawd tus tij laug no yeej ntshai kawg kiag li, nws ho tsis npaj phom, nws tsuas yog nqa riam thiab nqa txuas xwb. Ces nws khaws nkaus nws rab riam coj los sia kiag ntawm duav, ces maub taug kev los mus nto plaws roob. Ces nws mam nqis los rau nram ib lub zos nplog, nws mam los hu thiab mam los tsa lawv, los thov lawv nrog lawv pw ib hmos tag kis kaj ntug. Ces nws mam rov qab los rau pem laj roob, los nyob pem tos tus kwv tuaj txog, nkawd mam rov qab nqis mus rau nram hav Naj Kees. Thaum tus kwv tuaj txog, ces tij laug Ntxoov Lauj no nws yeej tau qhia txhua yam rau tus kwv, thiab nws tau hais rau tus kwv hais tias kom nkawd rov qab mus nqa khoom nram hav Naj Kees, ces nkawd rov qab los mus tsev lawm xwb. Thaum nkawd mus txog rau nrad ces nkawd tsuas yog mus tu khoom tsuag tsuag, ces nkawd rov qab los mus tsev. Thaum nkawd rov qab los txog vaj txog tsev, los tus tij laug Ntxoov no nws yeej qhia rau tej kwv tej tij, tej niam tej txiv, thiab niam txiv pej xeem nyob rau hauv zos hauv tias nyob rau nram lub hav nrad muaj dab phim nyuj vais hem li ntawd. Dhau li ntawd los mus txog xyoo 1994, muaj ib tug txiv ntxawm nws lub npe hu ua Nom Yias no, nws thiab nws tsev neeg tau tuaj mus ib nyuag thaj pob kws me me nyob rau ntawm lub hau hav Naj Kees no, es seb ua rau es puas muaj npua teb los noj, Yog hais tias muaj los noj es thiaj tau tuaj zov tua. Ces tus txiv ntxawm Nom Yias thiab nws tsev neeg tau mus ua ib nyuag qhov pob kws ntawd. Nyob rau xyoo ntawd los nws kuj tua tau ob peb tug nyuag npua teb coj los noj lawm thiab. Nyob rau thaum tus txiv ntxawm Nom Yias thiab nws tsev neeg mus ua daim teb pob kws no, tus txiv ntxawm Nom Yias no nws tau mus pom ob lub qhov nas uas yog qhov nas ntsooj nyob, ib lub nyob rau pem ntaj roob, ib lub nyob rau ntawm hauv hav Naj Kees kiag. Ces thaum ntawd tus txiv ntxawm Nom Yias thiab nws tus tub lub npe hu ua Kos no, nkawd ob txiv tub mus txhaws cov qhov nas no, txhaws ib hmos ib lub no mas nws tau tsheej kawm. Dhau li ntawd los mus, thaum cov pob kws daj plhaub thiab lawv tsev neeg muab cov pob kws ntawd sau es los mus tsev tag lawm. Dhau li ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab, ces tus txiv ntxawm Nom Yias ntawd tus tub lub npe hu ua Kos no tau tuaj mus yaum nws tus txiv hlob tus tub lub npe hu ua Nyiaj. Nws tau tuaj qhia hais tias nws txiv tau coj nws mus txhaws ob lub qhov nas uas yog muaj nas ntsooj coob heev nyob rau nram hauv hav Naj Kees, es kom Nyiaj thiab lawv rov qab mus txhaws lub qhov nas ntawd dua. Vim rau qhov thaum ntawd nkawd txhaws mas yeej muaj coob kawg kiag, thiab twb tau ntev ntev lawm, es kom rov qab mus seb puas muaj li cas. Nkawd ob leeg kuj tau sib tham li ntawd, thiab sib teem caij nyoog kom tag kis yuav tsaus ntuj, ces lawv rov qab mus txhaws dua. Nyob rau thaum ntawd Kos thiab Nyiaj nkawd ob leeg hnub nyoog muaj thaj tsam li ntawm 17 18 xyoo ntawd, thiab nkawd ob leeg los kuj muaj ib leeg ib tug kwv muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 14 15 xyoos thiab. Nyob rau ntawm Nyiaj txiv, ces nws twb laus laus lawm, kev mus yos hav zoov nws mus tsis tau, tsuas yog tej hluas mus yos ho tua tau li cas ces noj li ntawd lawm xwb. Los txog rau hnub Kos thiab Nyiaj nkawd tau sib teem ntawd, ces Kos txiv kuj tau hais rau Kos hais tias mus yos hav zoov tua nas tua noog lawm xwb ces Kos txiv tsis mus lawm, es kom cov hluas mus xwb los yeej tau, tab sis mus kom coob leej, thiab mus es mus nyob kom muaj chaw, kom xyuam xim, thiab txhob faib tus mus ub tus mus no, es kav tsij mus yos tag kis kaj ntug es lawv mam rov qab los tsev. Nyob rau cheeb tsam ntawm nkawd yuav mus ntawd los yeej ze rau ntawm lub hauv hav Naj Kees, thiab nkawd ob leeg los yeej hnov zej zog yeej hais zom zaws tias yav tag los yeej muaj qee yam tshwm sim uas tsis zoo nyob rau cheeb tsam ntawd. Tab sis vim txoj kev xav mus yos hav zoov thiab xav mus tua nas tua noog, nkawd thiaj tau coj nkawd ob tug kwv nrog nkawd mus. Ces thaum ntawd lawv plaub kwv tij mus, ces lawv yeej xav hais tias lawv mus coob leej lawm, ces yuav tau luag thiab yuav tsis muaj dab tsi. Thaum lawv plaub kwv tij tuaj mus txog rau pog nram Kos lawv daim teb uas nyob rau pog nram plawv zoov puab ntawm hauv hav Naj Kees ntawd, thaum ntawd Kos tau hais rau Nyiaj hais tias lawv tuaj txog lawm, tab sis ob lub qhov nas nyob sib nrug deb, ib lub nyob rau pem ntav roob, ho ib lub nyob rau nram qab roob nrad. Yog li no lawv sawv daws yuav tau sib faib, ob leeg mus nyob ib lub pem ntav toj, ho ob leeg ho mus nyob rau lub nram qab roob nrad. Kos kuj tau hais rau Nyiaj hais tias, Kos yog tus pom tag nrho ob lub qhov nas ntawd, ces yog tias Kos mus nyob lub pem ntav toj lawm, ces Nyiaj yuav tsis paub coj ib tug kwv nkawd mus rau lub nram qab roob. Yog li no, Kos yuav coj Nyiaj thiab ib tug kwv mus zov lub pem ntav roob, es Kos thiab ib tug kwv mam ho mus zov rau lub nram qab roob nrad. Thaum ntawd ces lawv plaub kwv tij kuj sib faib, Kos tus kwv ces nrog Nyiaj mus nyob lub pem ntav toj, ho Nyiaj tus kwv ces ho nrog Kos nqis mus saib lub puag nram qab roob thiab mus zov rau puag nrad. Ces thaum ntawd Kos kuj coj Nyiaj nkawd mus saib lub pem ib nta roob thiab kom nkawd nyob rau pem, tab sis lub nyob rau pem ntav roob ces ho nyob ze rau ntawm lub tsev teb uas nyob ntawm nkawd thaj teb ntawd, ces kom mus saib pom, ces rov qab los nyob ntawm lub tsev teb ntawd, es nkawd los nyob rau ntawd. Thaum Kos coj Nyiaj thiab tus kwv nkawd mus saib lub qhov nas nyob rau pem ntav toj tag, ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Nkawd tsuas yog muab tho du lug cia thiab hais rau nkawd hais tias kom nkawd mus nyob rau nram tsev teb, tag kis yuav kaj ntug ces nkawd mam sawv ntxov rov qab los txhawv lub qhov, ces yuav kaj ntug ces nas los ces nkawd mam tua xwb. Sib tham li ntawd tag, ces Kos thiab Nyiaj tus kwv nkawd maj mam nqis mus rau lub nram qab roob lawm. Tab sis los tau ntev ntev lawm, ces mus kev fab fab, maj mam tho mus. Mus mus txog rau puag nram qab roob los nkawd nrhiav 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 twb tsaus ntuj ib pliag, uas yog twb ze rau 8 moos tawm ntawd, los nkawd yeej tseem nrhiav tsis tau tau lub qhov li, vim rau qhov ntxhov ntxhov tas zog thiab nrhiav tsis pom, nrhiav qhov zoo li qhov lawm xwb, ces nkawd yeej tseem nrhiav tas zog. Ho nyob li ntawm Nyiaj thiab Kos tus kwv nkawd, ces nkawd mus pom lub qhov nas li ntawd ces nkawd rov qab los ntawm daim teb. Thaum nkawd los txog ntawd ces nyuam qhuav yuav luag tsaus ntuj xwb, ces nkawd twb los tho tau ob peb lub nyuag w nas ncig daim nyuag teb ntawd, es thiaj li tau ncig tua laug hmo. Tag kis yuav kaj ntug mam li sawv mus txhawv qhov nas. Thaum ntawd ces twb lig tsawv lawm, twb yog thaj tsam li 9 moos ntawd. Tab sis Kos thiab Nyiaj tus kwv nkawd yeej tseem pheej nrhiav tsis pom lub qhov nas li. Nkawd pheej tseem luaj ruj rhuaj nrhiav tas zog, los nkawd tseem nrhiav tsis tau pom li. Thaum ntawd ces twb lig thiab twb no lawm, ces Nyiaj thiab Kos tus kwv nkawd twb rauv ib lub nyuag cub tawg liab pliv nyob rau hauv lub nyuag tsev teb, thiab nkawd tawm mus ncig tua nas nyob rau tom ntug teb uas yog ib nyuag ntxees rau sab nraud lawm. Ces nkawd yeej mus tua nas yeej noj thiab, ces nkawd kuj tseem yeej mus zov nas rau sab nraud, ces twb mus tua tau ib tug nyuag nas. Thaum ntawd ces yeej mus tua nas ncig ntug teb ntsiag twb to, vim rau qhov tsis yog siv phom tua, thaum ntawd tsuas yog siv hneev nta thiab hneev xub coj los tua xwb. Nyob rau ntawm Kos thiab Nyiaj tus kwv nkawd uas yog ob tug mus rau nram qab roob ntawm hauv hav Naj Kees ntawd, nkawd mus tho tho tsis pom, ces nkawd ob tug tseem los zaum so me ntsis. Thaum nkawd sab es nkawd ob leeg los zaum kiag ntawd, zaum ib nyuag pliag zoj, ua cas hnov ib lub suab pheej quaj hu tas zog puag pem ib nta toj uas yog txog pem lub qhov nas pem ib nta toj, pheej hu tas zog hais tias kom nkawd rov qab los es tsis tau luag. Raws li mloog ho tsis tuav nkawd npe thiab, tab sis pheej quaj hu tas zog, ces Kos kuj xav hais tias tej zaum yog Kos tus kwv quaj hu nrhiav Kos nkawd. Ces thaum ntawd nkawd ob leeg kuj nyob twj ywm mloog, mloog lub suab quaj pheej hu pheej hu tuaj, ib pliag zoo nkaus tuaj ze zus ze zus, ib pliag ho rov qab mus deb zus deb zus lawm. Ces thaum ntawd nkawd kuj ntshai, thiab nkawd kuj xav hais tias xyov puas yog Kos tus kwv lawm, vim rau qhov Kos tus kwv thiab Nyiaj nkawd twb mus ua ke. Yog hais tias Kos tus kwv tuaj li ntawd, ces Nyiaj yeej tuaj lawm thiab, thiab tsis tas li ntawd twb nrog Nyiaj lawm, yog muaj dab tsi Nyiaj twb yog tus hlob, Nyiaj yeej paub yeej tsis pub hu li ntawd, vim rau qhov nyob rau hav zoov tsis tau luag. Thaum ntawd nkawd kuj txiav txim siab zaum twj ywm mloog ib nyuag pliag, ua cas lub suab quaj suab hu ntawd ho ntsiag lawm zuj zus lawm, thiab mus deb lawm zuj zus, ces cia li ntsiag lawm. Thaum ntawd ua cas ib me pliag ntshis, hnov kiag tib lub suab quaj ua hav yeem lug, tsis paub hais tias yog suab dab tsi li. Ces thaum ntawd Kos paub kiag hais tias tsis yog neeg lawm, yeej yuav tsum yog dab phim nyuj vais lawm xwb. Ces rub rhe Nyiaj tus kwv, ces nkawd khiav nce toj rov qab los mus rau puag pem ntav toj uas Nyiaj nkawd nyob pem no. Nyob rau tib lub sij hawm uas ua rau Kos nkawd nyob rau pem Nyiaj nkawd los kuj ua tshwm sim txaus ntshai ib yam nkaus li. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Nyiaj thiab Kos tus kwv nkawd kuj ncig tua nas ib nyuag pliag, nkawd kuj tua laib ib leeg ib tug nyuag nas. Nkawd kuj nqa los coj los ntim hnab rau hauv lub tsev, nkawd kuj muab dai cia. Ces nkawd rov qab mus ncig tua nas dua. Thaum nkawd mus los nkawd yeej rauv taws liab nyuag pluj pliv cia, ces nkawd rov qab mus ncig tua nas dua raws ntug teb. Thaum nkawd rov qab mus txog tim ntug teb, nkawd mus tua nas ncig ib nyuag pliag zoj, ua cas nkawd ntsia tim lub tsev, pom kev cig lam lug, tawm cig loj li loj, pom kev nra paug. Ces thaum ntawd nkawd xav hais tias yog ua li cas wb tuaj muaj ob nyuag yav taws peb nyuag yav taws cig liab pluj pliv xwb, ua cas wb tuaj txog tim no es lub qhov cub yuav ciaj loj ua luaj. Thaum ntawd ces nkawd nyob ntsia ib nyuag pliag zoj, ua cas pom lub qhov cub ciaj loj li loj tib nyuag pliag xwb, rov qab tuag ntais lawm, rov qab liab pliv rau hauv tsev yeej tsis pom dab tsi li lawm. Thaum ntawd Nyiaj ntsia ntsia tag los Nyiaj kuj tsis nco qab xav txog dab tsi thiab tsis nco qab ntshai dab tsi. Nyiaj xav twj ywm tias tej zaum lub tsev ntawd nyob rau tom ncauj ke uas lawv tuaj, ib tsam ho yog Kos thiab Nyiaj tus kwv nkawd mus rau nram qab roob, es nkawd ho rov qab los nyob ntawm tsev, es tag kis yuav kaj ntug mam rov qab mus txhawv qhov nas, es nkawd los txog es nkawd rauv taws xwb, tab sis pom pom kev, ib tsam wb zov nas tsis tawm, es nkawd ho rov qab muab tua lawm xwb. Ces Nyiaj kuj tsis nco qab ntshai dab tsi. Ces nkawd mus ncig tib lwm ntawd tshab plaws, nkawd tig loo rov qab los ntawm tsev. Thaum nkawd los rov qab los txog ntawm tsev ntawd, ua cas pom muab ob tug nas coj los tso ntawm ntug cub, muab ob tug nas coj los tso kiag ua ke, ob lub taub hau nyob kiag ua ke. Thaum Nyiaj los pom kiag li ntawd, Nyiaj ntshai kiag thiab xav hais tias cas twb tsis pom Kos thiab Nyiaj tus kwv nkawd los ua cas ho txawv txav li ntawd, thiaj li muab teeb nyem kab tsuag tsuag ncig tsev los tsis pom muaj neeg nyob qhov twg. Nkawd thiaj li los zaum kiag hauv lub tsev teb, ua cas zaum ib nyuag pliag zoj, hnov los rig ruag sab pem qaum tsev teb los. Thaum los ntawd ces los rig ruag los ces nkawd tig loo xav hais tias tsam yog neeg los li cas. Ces Nyiaj kuj sawv tsees mus kab kiag teeb rau, kab kiag teeb ua cas tib tug dub nciab siab ntshua los mus ces cuag li los mus saum ib nta los mus lawm xwb, tej nplooj kws ntawd yeej tsis co los mus. Ces los mus dhau plaws ntawd rau nram qab teb, nram qab teb fab li fab, hav ntoo loj li loj, nws los mus yeej tsis pom tej nplooj ntoo nrad co li, ces los mus dhau plaws ntawd rau nrad lawm xwb. Thaum ntawd ces Nyiaj yeej ntshai kawg kiag li lawm, yeej xav hais tias zaum no yog dab phim nyuj vais los hem nkawd lawm tiag tiag. Thaum dhau los mus rau nram qab teb kiag ib nyuag pliag zoj, ua cas quaj kiag ob peb suab uas hav yeem lug, uas mloog tsis tau hais tias yog lub suab dab tsi li, quaj nrov li nrov ua hav yeem lug xwb. Thaum ntawd ces Nyiaj nkawd ob leeg zaum tib pob ntawm ntug cub, kab rawv teeb nyem, ib tug kab pem ib tug kab nrad, yeej tsis kam mus qhov twg li lawm. Nkawd zaum li ntawd ib nyuag pliag zoj, ua cas pom kab teeb ntsa ntsa tim nkawd txoj kev uas nkawd tuaj ntawd, ces nkawd xav hais tias yog dab tsi lawm thiab. Ua cas kab kab teeb khiav khiav ob tug ntsej muag puas nyag los tshwm ntawm ntug teb, nkawd kab teeb rau ua cas yog Kos thiab Nyiaj tus kwv nkawd ob leeg los txog rau ntawd. Nkawd khiav ob tug ntsej muag puas nyag uas ntsej muag quaj tag los txog rau ntawd, ces nkawd khiav ceev li ceev los rau tim lub tsev uas nkawd nyob tim no. Thaum los txog ntua rau hauv tsev ces Kos nkawd ob tug los yeej ua ntsej muag puas tag, ua ntsej muag quaj, ua ntsej muag ntshaus tag. Ces Nyiaj thiaj nug hais tias yog ua cas neb ho khiav rov qab los thiab? Ces nkawd thiaj tau hais tias wb mus txog nrad, wb nrhiav tsis pom lub qhov nas li. Wb tseem nrhiav nrhiav ces wb so ib nyuag pliag, ua cas wb hnov ib lub suab tuaj hu hu wb, hu quaj hu quaj tuaj. Wb xav hais tias ntshe yog kuv tus kwv tuaj hu kuv, tab sis mloog ua cas hu tuaj ib pliag tuaj ze zus, ib pliag ho hu rov qab mus deb zus lawm. Hu hu ib pliag ces cia li ntsiag lawm. Dhau li ntawd wb nyob zaum ib nyuag pliag, ua cas hnov tib lub suab rov qab quaj ua hav ntxhe ntws ua hav yeem lug nyob ntawm wb nram hav, ces wb ntshai ces wb khiav rov qab los lawm xwb. Ces thaum ntawd Nyiaj los kuj qhia li Nyiaj nkawd pom nyob rau pem no rau Kos nkawd tag nrho. Ua cas lawv nyob tib pliag zoj ntawd, rov qab hnov quaj ob peb suab nyob rau tim ncauj ke uas lawv tuaj ntawd, quaj ua hav yeem lug thiab quaj tau txias siab tshaj plaws, ces ua rau lawv yeej tsis kam rov qab los mus tsev li lawm thiab. Thaum ntawd ces lawv plaub kwv tij txiav txim siab lam nyob rau hauv lub tsev teb hauv, vim thaum ntawd los mus tsev los tseem tshuav deb, hav zoov loj loj dav dav. Nyob rau hauv thaj teb hauv thiaj do nyuag koog ntawd, thiab muaj lub nyuag tsev teb ntawd, ces lawv lam rauv taws, thiab lawv yeej tsis pw, zaum ntawm ntug cub ib hmos kaj ntug plaws, tag kis kaj ntug lawv mam los mus tsev lawm. Yog li no zaj xwm txheej dab neeg uas tau tshwm sim rau plaub kwv tij no, kuv yuav muab tham los xaus li no lawm xwb. Ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau tus txiv ntxawm uas nws tau muab zaj xwm txheej dab neeg no rau kuv coj los tham ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws, peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Yog li no kuv thov ua tsaug ntau ntau. Txawm hais tias qhov twg kuv ho muab tham tshaj zog thiab qhov twg kuv ho tham tsis txog los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum kawg no kuv muaj lus zoo siab ntau, thov kom ib tsoom mloog sawv daws uas nej tau los koom kuv thaum pib los rau thaum xaus no, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm.